Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато элькунысь валтӥсь иворъёсын. Нош кутском тани мар бордысен. Табере Ижкарын улӥсь трос пинало семьяос но юрт пуктыны музъем басьтыны быгатозы. Шоркарлы куинь интыын музъем участокъёс висъямын. 130 участокъёс Медведево кык массивын интыяськемын, со сярысь ивортэ ваньбур кусыпъёсъя министерство. Вань участокъёс кулэяськисьёслы дунтэк висъямын луозы. Со сяна музъем висъяськоз Дэри ёросысь Первомай посёлокын но Вотка ёросысь Июльской черкогуртын. Удмуртилэн азьмуртэз Александр Волков Ижкарысь кивалтӥсьёсын но азьветлӥсьёсын пумиськылӥз. Вераськон мынӥз азьланяз быдэстоно ужъёс сярысь, лэсьтэмын вал мер но экономика удысъёсын азинскемлы йылпумъянъёс. Ижкар ортчем арын шӧдскымон воштӥськиз, выльдэмын но ӝутэмын 170 юртъёс. Эшшо одӥгез тужгес шумпоттӥсь лыдпус — вордӥськем нуныос. Кылем арын шоркар 10 сюрслэсь тросгес покчи улӥсьёсын узырмиз. В 96-м году, через 5 лет после разрухи, в Удмуртии родилось 14 800 детей. Я везде эту цифру называю. Её надо помнить каждому взрослому человеку в Удмуртии. Это меньше, чем в войну. В войну никогда так мало не рождалось. А тут в мирное время. А в прошлом году 23 400 детей. Та воштӥськонъёслы луыса ик Ижкарын куинь выль нылпи сад ӝутэмын вал, туэ эшшо куинез лэсьтэмын луоз на. Бадӟымгес луэ кар но, кылдо выль микрорайонъёс. Туэ лэсьтӥськисьёс басьтӥськозы эшшо одӥгез борды. Александровский микрорайонлэн проектэз дась. Оглом басьтоно ке, со миллион квадрат метрлэсь тросгес улон интыос, сизьым школа, 12 нылпи садъёс, поликлиникаос. Валамон, та проект одӥг арскын гинэ улонэ уз пыӵа, со сяна азьланяз Ижкарлэн аслаз музъез но кылдоз. Со Горький садысь генераллэн юртаз интыяськоз. Александр Бекузин, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пунэмъёссылы луыса шаерын улӥсь 43 адями кунгож сьӧры потыны паспорт басьтыны ӧз быгаты. Вераны кулэ, паспорт басьтӥсьёс пӧртэм чаклан-эскеронъёс пыр пото. Та ужез быдэсто судебной приставъёс но, ӵапак соос иворто шаерын улӥсьёслэн пунэмъёссы сярысь. Озьы шаере потӥз одӥг муртлэн долгез, шарае потӥз, 27 миллион манет лыдъяське. Валамон, паспорт солы ӧз сётэ. Кунгож сьӧры потыны ӧз быгатэ кузпалъёс но, соослы ӧз юртты фамилизэс воштэмзы но. Кузпалъёслэн пунэмъёссы 6 миллион манет. Ӵуказе, южтолэзьлэн 14-тӥ нуналаз, элькунын ивор вӧлмытӥсь сӧзнэтэз эскеронъёс ортчозы. Электросиренаос ог 2-3 минутъёслы 9-ысен 11 часозь чузъяськылозы. Каръёсын но ёросъёсын калыкез сак кариськыны курись нимысьтыз автомобильёс ветлозы. Улосчиослы курон: электросиренаосты кылыса куалектоно ӧвӧл, со огшоры эскеронъёс. Тодады вайтом, сиреналэн куараез сак кариське ваньмызлы, шуэ. Сыӵе учыре ӝегатскытэк лэзёно теле но радиоприёмникъёсты но кивалтӥсьёслэсь ивортонзэс кылзоно. Сӧсыр адямиез уже басьтымтэзы понна штраф. Законэ таӵе воштӥськонъёс пыртӥз Кун Дума. Табере чаклам квотаос луыса но предприятие ӧлексы муртэз уже интыяны пумит луиз ке, штраф тыроно луоз. Предприятиын 100-лэсь трос адями тырше ке, отын одно ик кык инты сӧсыръёслы висъямын луыны кулэ. Инвалидэз уже кутэм понна огазеяськон выдтыронъёсъя капчиятонъёс басьтэ. Со сяна, сӧсыр адямилы нимысьтыз ужан инты кылдытыны компенсация висъяське на. Кылем арын со 50 сюрс манет вал ке, туэ кык поллы но тросгес луыны быгатоз. Туэ инвалидъёсты уже интыянлы Удмуртие федерал центрысь 16 миллион манет вуоз. Со коньдон 246 адямилы уж инты кылдытыны юрттоз. Нош чаклам квотая ӧлексыосты уже кутыны пумитлэм предприятиосты 10 сюрс манет штраф вылэ кыскозы. Удмуртие Приволжск округысь регионъёсты басьтоно ке, тужгес но егитэз. Шаерамы улӥсьёслэн шоро-куспо арлыдзы 38,2 арес ке, кӧня ке гинэ егитгес Башкирия. Отын шор арлыд 38 арес. Мукет улосъёсысь калыкъёслэн шоро-куспо арлыдзы 40-41 арес котырын. 3,5 миллион манет вуоз туэ Йӧскалык театре. Сое кутозы выль спектакльёсты дасяны. Та сярысь ивортӥз культурая, печатья но иворъёсты вӧлмытонъя министр Дмитрий Иванов. Верамын вал, удмурт театрлэн куронэз быръемын вал комиссиен. Ортчем арын коньдонэн ватсаса юрттэт басьтӥз операя но балетъя театр. Та уксёлы луыса учкисьёс адӟыны быгатӥзы «Аида» постановкаез. Матысь дыре пуктэмын луоз «Щелкунчик» балет. Удмурт театрлы юрттэт ӵапак дыраз луоз. Туэ бертозы Москваын тодон-валан люкам егит артистъёс. Выль спектакльёсты пуктыны декорациослы но костюмъёслы, валамон, коньдон кулэ луоз. Инкуазь суредъёс, улон сярысь малпанъёс, нылпиосын вераськонъёс одӥг книгаын. Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын улӥсь гожъяськись но суредась Виталий Широбоков «Малпанъёс гылӟо-лобӟо» нимо бичет дасяз. Тунсыко адямиен тодматскиз Надежда Николаева. Одӥг пол кружокын ужакумы, суреданъя кружокын ужакумы, малпаськи гожтыны кылбур одӥгез пичи ныл сярысь, нимыз солэн Таня вал. Пуке тани суредаса, кема ни ӝӧк сьӧрын. Быдэс улонзэ Виталий Широбоков дышетон удыслы, озьы бере, нылпиослы сӥзиз. Соин ик тросаз кылбуръёсэз урокъёсын луэм тунсыко учыръёс сярысь гожтэ. Нылпиослэсь сюлмаськонъёссэс, улон сярысь малпанъёссэс шарая. Ачиз Виталий Широбоков гожъяськыны пичи дырысеныз кутскиз. Литература удысэ солы Аркадий Клабуков сюрес усьтӥз. Соин пумиськем дырысеныз гожъяськыны мылкыдыз ӧз кысылы. Табере тани нырысетӥ книгаез печатламын. Татчы сӥбыт, востэм суредасьлэн но дышетӥсьлэн улон сярысь малпанъёсыз бичамын. Кылем, ортчем яратонэ сярысь, ну, нылмуртсы сярысь, кудӥз со мон али ӧй кышнояськы, тани огнам улӥсько. Тып-тып. Вот, тросгес сыӵеосыз со сярысь тодам ваёнъёс. Собере инкуазь. Инкуазь. Тӥни мар Виталий Широбоковлэн музаез луэ. Котькуд гожтэм кылбуръёсаз-а, суредъёсаз-а со адями кадь ик луло. Инкуазь шока, лэйка, тулкымъёсын шудэ, гожтэ воргорон. Выль проектаз но инкуазь валтӥсь инты басьтэ. Али суредась Михаил Петровен «Италмас» гожтэм поэмая иллюстрациос дася. Кык сямен со гожтӥз ук сое. Нырысь тӥни бытовой, а кызьы меда шуод. Ну, удмуртъёс сярысь, удмуртъёслэн, егитъёслэн, просто егитъёс сярысь. А бӧрысь кыӵе ке но классовой луиз ини солэн со. Кыксэ ик туж кема лыдӟи, эскери, учки, маиз ке но туж интересной потӥз, маиз ке но матын. Мон гуртын вордскемын бере, гуртын улӥсько бере. Гуртызлэсь чеберлыксэ Виталий Широбоков книга чуръёсаз но суредъёсаз возьматэ. Нош али со тулысэз возьма ини. Соку мольбертсэ басьтыса инкуазе потоз, выль ужъёссэ пӧралоз. Светлана Добрякова, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Кутскем нуналды капчи но пайдаё мед луоз. Выльысь пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.